Taltonua, mai manuia whaiva alo filima sa whianga iai si o tātou atunu ili nei vaiaso. Sa moai, o maia si o tātou whanau no manu no tātou tāpau sili langi ili nei aso. Le aso whai o tātou tau mawhainga i tiu te mawhaiva sa whianga iai. I so o lava se whawhainga luenga i to tonu ainga, ia me se lava o le whatua inga tausi tonu tātou ainga. O lau tātou vivi e le vi ngā amanta.
O se au tu o whaiona tatai ai manatu i le nei lavasu. Whapea, o a inga he to tonu ngale mu i le whaatulanganga se ta maa anga le lei ma anga lufa mo tātou o ana whanau. I le amataina o le lalolangi, e whaapena lava no tātou muli mawina i nei taimi. E iai le ao ngāo mea nei o ainga. O le ainga, o le tutonu ngale mu, i le fuafuanga le tamafa langi. Molo tātou taunu unga e whaavau ma le fia. O le ainga, o le mea lea mwhai o nu tātou mawai, nisi o tātou oli sili i le nei o langa, mai le o langa a sau. Ma o le ai iai tutonu o ainga, e mawhai o na fsoaswani ia i tātou e a oai, nisi o le sona e sili o na tāua o le o langa nei. Le sona e taipei, o le au ona atu i le atua maisi, i nei mawhai, o na whamanu i nai o langa o isi, mai ai tātou. E whamanu e ina i tātou, a o tātou tūtou atu o tātou taimi, i le whausi e ina o so tanga ma losi, ma o tātou ainga ma au ainga. O tātou mea tō tino, ma whaalanginga. O ngā luenga, o le ale mulimuli mai i tātou. I le tātou wawai atu lea i o tātou whanau. O tupu wae i lātou, i se sio manga le lei. Ma whapena o na avea i lātou, o ni whanau malolosi. Ai a whai tātou te whaia le mea sili, tātou te mawhaia e mulimuli ai i le atua. Ma tausia tātou whengainga mai ia. Ua tātou maua le ngā whatia e whatasi ai ma o tātou ainga, ma au ainga, i le isi o langa. O so tanga whaale ainga, o se taa vale ma mana lea, e ao ai i tātou, i le sona na tātou o mai ai i nei, e ao ai. Ona iai leo se fesili e whātupu manatu e whapea. Ai se ai te manatu ai, e tā ua a inga i le fuafuanga le atua. Ma whai ono tātou whapea ifo. Na whauina e le alii, e te tau no tātou whaipoipo. Ma iau tātou no nofo whaatasi i le alofa, ma le while mu, ma le whea whana, ma le whetausi ai. Ma ia maua ni a tātou whanau, ma tau sia i lātou i ona ala. O le ain, o se fōwhoanga le atua. O le fōwhoanga, au tū mapa ia lea le li. O le ala e whaamalosia ai, le malo, ma le whaamalosia lea o ainga matangata taito tas. Ina ia mawhai, ona a apa atu ma whaamanuia i o langa taitasi ai le ngata i lea o to tonu o tātou ainga. O te ilo, e mawhai ona whaamanuia ina o tātou lava ainga. I le tele o le tātou au nanga, i so o lava se taime i tātou te whiasiasia ia i to tonu o tātou ainga. Mahalo lofa atu ia i lātou. O tātou wa aia i o tātou mata whaale tino i nei vai tāu. Le teleo whe misa hai, o lu i tau, o misa, mataua, whe vai inga i to tonu o tātou aina. E mafua mai, o na o le lava, o le ngafa tauli maina i tātou teito tas, o tangata soifua. O na o tātou taumawhai i nei mwhai o na, whe soasoana, ina ia mwhai, o na maua o tātou uso matua whawhine. Le poloa inga na mawhai o na tu ina mai o le tātou ta mawha le langi mo lo na alo Iesu Kiriso. Ina ia mawhai o na o tātou na nofo whaatasi, ma whe tausi ai, ia maanga alo whaatu le tasi. O te iloa, e tele se o tātou whaamanuianga, pe a whai o tātou te aoa o ina, nei vaenga umalawa, pe a mata i to tonu o tātou ainga. Mai o le afa pena ona
Susulu atu na whaamanuianga i whafo atu o pāpui o tātou ainga. Hai o le am whaifo o na whetausi ai o tātou ainga matua oi ia male tasi male isi. E le ngata ile o tu tonu se o tātou atu nuu Samoa ina ia mawhai ono o tātou whetausi ai le ala whaakeriso i ala na mawhai ona a lofangi ai i tātou e le alo pele to tas ina ia le mawhai lava o na se tas. E mautinola e alofa se ta mawhale langi mo tātou o ana whanau. Samoa o le tātou ola whetausia i le aso ma le aso o se vaenga e mawhai ona o tātou whape e whausia ina lava i to tonu o tātou ainga ma i tātou lava taito tas. Ia whaamanuia mai te mao le langi ma le tātou tapau silio le langi. Nei i mwhai fo i ona tele se manuia o se o tātou atunu. E le nei fo i a fiafi le tātou whaalongolongo ai ma lao tau whaafong. I le upu o le li i le nei vanga le fiafi. O le atuai i le suafa pa ia o Yesu Kiriso. Amene. Tātou talo. Mātou ta mapa i ai o lo whioru ngā lava le langi. O mātou o atu i au luma le nei lava vahenga o le aso. Mātou te tuina atu o mātou loto ma mātou nganga, mātou whaatai tele i lau whio. O nau le tele ma le ano noa i o vahenga sa mwhai o nau mātou. Whaataunuina i le nei fo i aso. O mwhai o nau mātou mone mawina i o mātou mata whaletino. Nisi o au whaamanianga ia i mātou o lau whanau. Mātou whaatai tele o nau lau tausinga ia i mātou. Ia maise o to tono le nei lava tunu u atoa. A mata mai lava i le ao le mātou malo. Kapineta ma le pāle mia. Maise o le mātou atunu u atoa. Peo na murmuri ai o whaamanianga ia i mātou. Mātou talo i lau fio i ai au whaamanianga ia i mātou te to tasi to tono se o mātou atunu. Mātou te alo lofa tele lava i lau fio. O le atuaim i le ngango le loto maulalo. I le suafa pa ia o Yesu Kiriso. Amen.
Patalva tu le fa fonga mai na tatu tinu le leita fong le leita matingo fe hala taala nei ya ole aso Freile wata bulunga I fa manga luenga le va yaso Our table wa tir to a pilu sudro mi do tilo tailo le leita fo talafala good morning Our na wa fa fonga le langi le tatu tapu ing le tatu tolanga ya no si leita ya ape on Tapinaina lau whainga ruenga Zofia le tua, e vele kalesia i skrisa lau pai o aso i ngā tahai. Ai whatala whāntuna rei tae hawa whaina rau taha. Oso mai le rei tae ao, mai mafuta mai lunga lau alutele, ma lona soi fua maumana langi mama, ma lo foi le tau atai. I whau mga ruenga o le rei wā yaso wa tātou o lia, ia pangale alofa malenga le rei o le tua. Ia leo wa tātou tau mai ai le rei fo yaso whareile. E ui ai le tele o whawhitau ni mwhawhatata mai o le soifuanga mle o langa nei. Ao le anga leo le tu whasoa I lo te soifua mei so seola. Ao le lava e wha o I pēr le tātou tiutib le tātou o nanga. E ui fo ia o ngapala lū le alu sa kako wa miu le isi kimi. E wha alango aku le isi kimi wale ato tola malosi. E ui fo ia o kako pi o pā li tele o teimi. O le rofa wha wau o le tua lo tauli maina lo tau se fua mai so mātou o la. Ia malo o lofa mai pēr le tua lo o maia le ola. O maia le ea o mana vola o mwhai o na tātou te mauna rita a fufau ma nei asa fau. A o le tau alonga o le nei wā iaso I whao mga aluega o le aso e wha ingoa e le isi vāenga. O le aso o le tupu. E oe. Good morning, everyone who are listening to your radio 2AP this beautiful morning. Yeah, how are you this morning? Okay, ole tau nei o fuatia vai na fursale fo se il fo fa se lau de 2AP le rita ao. Ya wa vo I le tau ino lo tau pa mo lo tau malo. E le so tatou polo kalame fa nga solo I lunga o le tatou o nanga le siu fonga o sa mo ata lo falava. Whaiolo e mafuta mai a Tunua o Mao I New Zealand, Australia, America, Utah, Alaska, or wherever you are. Ia, whaatalo whaatu na reitai ao, o whapewhe mai le nai tū o le kilope, a atatou I Samoa, o whapewhe mai lo I tū I nai, e ranga I atu I tua, o whapewhe mai sa la vai, ma le matatou moto I sa la vai, I sa vai. E ai whapepe mai fwoi kako I upolonge ioi. E whape ngāre so I fuanga wai. O kako e mawul me fwoi lero le whiasi a siai. Le asi siantu lo tua oi. E whape na lava a ukua I fwoi o na puna le tipoti vai vela se I tulou le ngutu mleafi. Na wale putio le tai au. E mwhai au na e savali vali atu I lo tua oi. Pata lofa tui ai o a mai o le tamama tua le nei tae ao. A wavela sko I puki. Oe, sele maa ngai o ngā kua I ngā ane nai tu ai ngā whainga. Tala noa sa ai ya. Ai lo lako mai So la lako whiingu ki ala wha mai Ke whai aku o le kam ole o le whawhinga le la o si uku. E ke whai aku o ke lo o si au la. Si uku. O kai le alu lai alu e wo pe o le whawhinge fo I le I oe. A le la ko whingu ki ala wala ko whai for kala le si o maku o si uku la ko oi. A o e fia alu ke whingu ki. Ya whapenga e saungo sa iai o pukasko ki. Elve mai. Mo I ka fio la si au la. Si uku la le ngei. Ya o so mai lo masi au la le ngei. A mo ka o kai. Se langa kama fo ile o whaapili. Ia. Lale fo ufelu wa imale o ngā mangawa. Ai whai wa ia, oi sole. O lai lako whiingu ki awale whaingo kala lau wharikai a bo. Ea, malo le, si fo manu ia le rei tai au. Whaftai le li il rei aso fo manu rei tai au fo o tātou maulia. E ui a vo I se ila aso rafi le tūlanga lolo wa o le tau mo le mautonu o le tau sa ia nafi au le lofa mo le leo le ua toi au maia le lao mātengo fie le rei tai au
ai ai le matango fio le li ia e faa wa wai ma mai ai te lo nga ruengo nei va yaso ola sfori le lava la to ia o te lo mtanga ruengo ma lo i ta urunga ia la tu na la tu nga ruenga vang na ai pisi sim company e toi faa wa pe si o lia la sa a fa pe nga lava ia e fa malo atu le ale nga ruenga sa nga lue ai o le ale le tu ai nga fali fai nga luenga lo e fai nga luenga ma e nga lue ai ia pawa o le mea ia fa aftai le li o le nae mau se nga luenga awai ele fa pe alang ka ku nga luenga ka ko ki fia ka ko ki fa lia io ka ko mai mo ka ko wa tasi la unga le fa mo ia mau le mea ai tamai mau le mea ai tu lunga la o wale ainga ia o mea fai a me pitusili no tau ia maua sina vaenga o lo tutongi mai le nanga luenga o nga lue ai ia mole li imana taulanga ia wa va pepole ala utu ai nga luenga ile uti le fa soa ai maua sina tupe a mai ile na se leni na pe te maua ave mo se fainga taulanga ile li ile va pe o le winga la tala mi o taulanga ia pe o nei masina a o mea fai le kalesia ia oina e fape na ona toe fa manuia tele mai ai le li i lau atu tupe e pete ia ni la fo i wo ane le tausa fo la mtanga usi tiana i lunga lo tulanga ona o fea anga i mai ai na fa marianga ona o le tua i le sila mai lo fa maongi ia i le fai pe o la tulanga e wina uti lau fa soa ai le o uti le fa soa nga fa ngalo a ia se sina me fo le tongi le senel farsa e ile la fo ile loto ai nga fa mai o fa la vilave o kafio lai e ki nga le va longo a kuele afford e alua sa ili ia o sina nei tupe po se fulu percent le tua e tonto fo ile tua oi ele maua lava ile fa ia be o fa ia tu o le a me o te tongia tele ni asa ala wingo la tala le mana ia fo io le fa mana tu mo ta tu mo fa mal sia u rita au ia ta lo fa lava pe fa io rafa ta e malefo mai a fa fo na o mo sa i puti o e ka fio life after ile tua o le puti po le lava le tua inga o me ai i te pe o le ta au ma te mai ma le sunga ia la no manu ne ta au ia o tau mo sua la wipu o mea ai se tu lona fa fonga mai fa le fa fonga mai ta tu tunu tau mo sua la wipu o mea ai na to na po o u si fo ne ta ko pele le fa veleina ya ono usaulo le ma kusala le umale ona fa yo la malu ta ya o le la usaulo pese malo se ku lunga le ya le fo ya so ya la se for real le nei ola se furba le fa le nei al basilo november le te sanga lu afe lu se fulo male lima ala fa o tu na ita tu fa fianga ya ola nei fo ta li ante mto no mai ta tu talo ta was ta tu lipoti mo fu fang mala singa ola nei ya so de ta ya
Ole te mo tele to pile o te luas full ta 10 minuto to na tale ole to lai fito le retail fo ale tile love fo le o las for really ale salon na se full mo le fa le tu sanga lua fe lua se full mo le lima le wa mai ale tato talonga le na fa le va va nei ma le talonga le manu sa mo se full mo le lima Bale aule a Namibia e pe ona tali malo ile tunu o Dubai ale la mai al talonga man malo ai Samoa ai lua se fulum leono ile valu lua se fulum leono ile valu te tasil talonga ale manu Samoa le Italia o le talonga le male au pele seuma po Belgium e ale fa mo il va se fo e moni fa malo i alo mo fa nau le talonga le nei talonga le nei le tai jos forma le lima e le sunga le kapiteni Theo McFarland ya me se fo i ona na va ya me se fo i le fionga i le a sunga fo le fa ya ora sunga le malu tu sia tapisi ya male pulenga ya o le ua taunu ya matau lau lo tau fa moe i lau tau talonga lo na lua ya wale sa ili o so tau no mo le po de la langi i le tau sanga i lua fe lua se fulum le fitu al mai le talonga le o Belgium ya ona atilifa mautua i lo le o le anga va male avanoa ya male saufanga atu o le au tato se fulum le lima le manu Samoa mo le ipu o le lalangi o le tusanga e lua afe lua se fulum le fitu ya o le talonga mo muan tatu talo i mala mo Brazil fast fulum le valo ni tatu manu malo ali se fulu talonga no lua nei o tatu manu malo e pe on fatanu ina le va o le so ni tono tu pai ma manu malo el manu Samoa ai ya ya pe ona mai ia tatu lipoti ia sa autu ina atu no le tai ao ya ye luas ful melono e le valu e ta ane le afa ile mai ai fast ful minuti mua fulu iva Samoa ile le ai ale ahu on Namibia ya ona itala le tamaina na pe ona ye tau mo fainga na ye tatu fa nau o to walo ya ila to fo yo ave fua
Samoa ia ua ne I ngalo me le tapo inga ia whao pēlau tapo inga ia wā na ialo ma tātou whanau alo whapenao na alo atu hia isi ta alonga toe o lea ta amirisanga.
Vivionga le tae mai la lai tanga moa soa Felisa me kai le mavivinga le manu sa moa. Salvatu ya matile matiasi a se foi le sunga ya chubili ngalu sa ele. Petelo sanele o mafuta mai nai Melbourne ya usitali le nei tae. Suno lo minuto de tale al fit se atu tanto telefo mai vai vanua ya le vainga telefo.
Whanga le reita mai le whepesa le tamole ia ma le titi e solo whanua in le reita a whong. Titi e solo whanua. Ia mana e voi se i te minei le ue whalongo le mon te pas. Au ke loka mai ia so ia i to ina ia wa o mātu tua le te minei ia kamalanga sa whai tana na mon titi e solo whanua. Ai vatalvantu le reita au ia ma lor se whomaruia. Fai foi na ua emlei fo mai ma anga me foi wa ia tulang masani ia o tapelanga foi wa le ngai mai inga luenga mai se o onga le fanau ia fatal fa tu mai lo se fo maua ma lo fo le langi ma ia ma lo le ia le on sai ia I tu te favor ta tu tino ia o le timo wanti le to to minuto tale le fitu ta tu fo ia on faule o tatu fatalo for tau on sai mai level tatu tinu mai on tatu telefon ia tala tu le o tatu lina ia wale tatu por kana masani o lau fatalofa ia tal valu fa mo to e fonga nai le tatu telefon mai ala telefon valu ona e mai mole mai fa fonga le tatu lipoti mai le tatu maketi fonga lei mi ona we to ia le fitlinga ia fa so te loa ia mas foi le fionga vai ele ia walda to lipoti na ia ai malolo usu malo foi le on sai uma le vai ia so ia fi au manga luenga on le tato wat no da so sa to fa fianga mai le pesa le tamor pose lana mai le motel se la fai le fiona sale le longa ia le so fa ina mai mau pe ana e langona.
matamuli Beso waina Aila malama Tetuli bae Matangi atu Mahuli matang Launeo lena Fia mawaina Se mapusana Ua etu ua leai Salutala O asoma E malingi Doi mata E au Mafau fawatu Ilene mafutana Sema imau Be ana Langona ina Lo ai nai Ua o langona Lo mawaluma O tuaina Ua le mawhai O na wha matala Na o oe Lo utamau I le langi E te sila fina Lo wha maoni Na o tau toai I lau sila whanga Ua e tua le ai Sautala O asoma E malingi Doi bata Be ao Mafau fawatu Ilene mafutana Sema imau Be ana Langona ina Ua e tua leai Sautala O asoma E malingi Doi bata Be au Mafau fawatu Ilene mafutana Sema imau Be ana Langona ina
tala falava o tala fau mai vai whanua. I tala tumua, ua taule ai o Leona Mea Productions. Ma ua o la tau moli atu le tau sala filifilia lea ua pale i le nei tau sanga, i le pulenga o tangata tawhawhau mai mo mai whafo. I le teimi lava tasi, na ai uli atu ai fo i manisi o sui tau vana tau sini o. Ma o la tau mamoli atu la e o le afionga ia i linga noa whenga i mali i so timapu, o le pa ia lava lea a wale a fifio ta pa au mre ngafa ma leu soli i. Alala ta isa fune ma taulau niu. E ma eo fo i le tari mai o le pulenga o tangata tawhawhau, i le sanga i ane o le tau sala o sa mua lua felua wha lua felua lima, ia tau fai le matangi le tara Jeremia Allen, o le pa ia a wale susu o le mali e toa ma le saona lua, susu le a inga sa mali e toa ma le alala whanga o sua li i, alala ta imango malua si ufanua, e talia lua ia le taunu uatu o le aunga whaapa e filifilia, tau sanga lua felua lima lua felua ono. Na ona o koe toi fia whaatepa lava i le manu lauti o le sa ilinga o se tausala o sa moa le nei tausanga o sa moa e pele tasi le anganga. Ia wawae mui titi le la mepa ia le matineia. O le anganga maualunga o le ono mea e le ngata ia lava ta pena le tātou tausala i le itu whaaletino. Ai ia avea le tātou manu lauti o se whaamanatu tā ua o tū maanga si o tātou atunu ue pele tasi le anganga, awa o mamalu tau ave ia e whaavai le alofa o le whetau siai, malu tātou whiawa tai, ma o le tiu te whai whaatasi, ia tapue ma a puti puti mamalu na ina ia tini le uto ma tau lau o le whaamoe moe o le tātou tausala lua afe lua lima lua afe lua ono. O lona winga ia a atoa tino le tausala ia tātou tāpenanga, ma ia mausali le whaawai papa o le tātou whaasinomanga, whaale kerisiano, ma le whaale anga nuu, e tā o soai le sā o le tātou tausala, ma ia whaatonu tonu folau, i le tātou whainga malanga e tāpua ia whaiva whaatausala, o le fionga ia ilinga noa whiangai malii, so ti mapu. O le avanoa fo i lea na whaamawai alo i aile ono Mea Productions ma le afionga ia tau whaile matangi, ua whaai fwai whanua le seunga, na i le tua vau i lana tautua whaatausala, o ia fo i leo loo umia le pale o le tausala le Pasifika. E le ngalo a fia isi o na vau, e ala i le tautua matavela, a le fionga tau whaile matangi, a o mātou ngalu e whaatasi ai, a o avea matausala o Samoa, lua afe, lua wha, lua afe, lua lima. O le la e o fua i le langi, lea ua tala e tau mawai ai malau o fionga, tau whaile matangi. O le ingole ia lea, o le i oi mata o puni a la waa. I le saunoanga le afionga ia ilinga noa, na ia tā ua ile mana ia o le nei tau mawhainga mawolunga, ua ausia e meise o le sauni atu mo le tauwanga tele le Pasifika. Ia o langona lava o le fia ma le whaanga e tia, ia o te iloa i nei tu ai ngā tauwanga whaapea ele e tau mate lava, tau mate pe maua se ai pe le ai, ia ai ina ua lauina o lo maua le miss interview ia langona lava le fia ma le whaanga e tia, pauleo se lu i tau, alo matou via a inga masi o whalewhainga luenga fo ia maua le miss interview ia ngā lue lava i ai, le mahalosi e ngata ai i mea tau suenga, ai le i o le tau vanga, ia ana maua lava ngana le fia. Mo le sila fia o le afionga ia ilinga noa o lo uwhaia unga nei i le Universitea wa Samoa, ma ua soso oi le fau ma le fau a wa o le afionga ia tau whaile matangi o se whaia unga foi, ma e sanga una ia i pea le avea ma ame pasa o unga. O le tolu ai nei o tau sanga o whaatino e Leona Mea Productions le tau vanga, i se tūlanga maulunga, i le langalanga sua le pūlenga o tangata tau whau mai fafo, o le kamupani telefoni o le DJ Saul o le langalanga au tūlena, a doa i mana pa anga. E ui i le whaamumui loto o le vaaya peo whanau talavou i lunga upenga ta whailangi, ua matua ia awhia tele i whaafitauli ese, ua sui ai langona maula tau mawhau, ai ua le whaavaivai ai le tau mga moe popuanga tia. O le vai nei na toi wala awai le vaenga o tupulanga talavou o le whaala putuputunga, i sui mai au talavou ese ma whaala putuputunga o lo ngā lulue mo le atina eina o tupulanga talavou i aso nei,
ina ia whiwhaasoa I nisi awala e mautino ai o loo saunga le muwha nau talavou mai a awhianga o whala au whaasaina sa wanga ai ile teime tasi o loo whaatawaina ile soifua maloloina o la toma fau. O le whaamue na whaatino I le whale sa mua le ekalesia sofitu o le toia fio mai I le lovaya, ma esilia I le toa 50 I la tona awai. Ua se e atu le whaonga ina o whala au whaasaina. Te le whai tu plang talavou, ua mātele lava I le pia ma matapa. Awa le whaonga o la tau soifuanga. E mo se aunga le lei po se lui tau le lei. Awa le whaasoa ina la tau mai te tono tatou atunu. Ia o le nei po kalame, e tolu lava ia vaenga tutua ia ntala noa ina. Mea mua o le soifua malono ina o mawhauwhau malne soifua manuia tu plang talavou. Ia o le vaenga nonga lua sa pa ia foi o le sauanga nei te tono a inga malam ta upu munmuli fa olo a ina o tupulanga talavou ele ngata ia vela tom tai lelei a ia lava foi le malam lama anga tai te tono la to no me kalesia O le whaapisa o le to manga malana vaenga o tupulanga talavou ina e mawhai o na langona e tonga tauma le tāua o le tapue o le soifuanga o tai o le atunu e kalesia a fio anga maainga I le lumanai. O le tamawhai lava lea e ati na ia le soifua manuia o tupulanga talavou. E me se fo I olo la tōwanga waa. I tu tonu o whaala potonga. E me se lava I tonu le loto I whale o tupulanga talavou po o tonu e kalesia. O lea la I le nei aso I e tele lava se o onga sa o moa ina mai I le pokalame pe ono folasia. Ia o se tasi o mea tāua o moa ina mai o le soifua manuia lea o le mawhauwhau o le mental health o youth I kongo le society lea o e kalesia e mise fo tono a inga whapea fo I nuu e mise o a onga whanau. Ua le asa se aso ma whaalongoina ai o le vaaya fo I olu I tauunga o ngā ua whia ngai mana I whanau talavou I lo tātou atu nuu ai ele I masani ai. O suinga o le soifuanga ma le anga I mai o mea whaafia o leolanga lea e una I le tuumanga tupulanga e alo ese mai ai. O le whaala putuputonga o malo au whaatasi le UNESCO lea o loo whaatupeina le polokalame ma e le whaamue o le a o atu fo I le motutele I se taimi o iluma. O le anganga nau mo le whiawhaia o se sao mo le nofuanga o loo tausia I tangata matutua I le mapu I whangalele. Ua iei le whaamue o le kalapu ta avale o le Hamu Pride, lena whaalinga le amatanga o le tausanga fou, e sa ili ei se le ni, e tu ina atu mo le mafua anga whaapitoa. O le nei kalapu na whaavea ina le tausanga lua whelua se fulu mo le lua, ma o le taimle nei ua o atu le tolu se fulu tolu ona sui a wai. O le whaalinga le nei e le ngata, e whaailo ai ngā ruenga tau ta avale, ai o tā leni o lo ia ila tau o lo unafa ma le whaaleleia o ia ta avale, ai meise ito mai tau inisinia. O le ave ai o le whaamua ino whanga o lo tau si ai mātutua I le atunu e tari tonu le kalapu ta avale a le Hamu Pride e ala mai ai whaamanuianga. Le aso tolu se furu ma le tasi o le masina o Januari o le tausanga lua whelua se furu ma le ono, le ua whaamue e whai ai le nei whaalinga. Talafona mo le nei vaenga le aso manui tele fuafuanga o whianga I ma le atunu
Let me hear you whisper. Let me hear you sigh. Oh, let me put my arms around you. Let me draw you nigh to my yellow limo. Down Talamaya dear, oh, Yatawina elo. Olo, olo, falena. Binata masani ea, bena iyo ea, ola ulupe tutasi, ilevao puni matangi, wae avelo ufatu, ai tu o mama, talo faila ti. Moya tu ale mamoe talulava funa oe wa ona mea ai talulo fia vai wa totolo utale malo ufatu atae talo faila ola uma ataimane. Let me hear you whisper. Let me hear you sigh. Oh, let me put my arms around you. Let me draw you nigh to my yellow limo. Yatawina elo, olo olo falena. Oh, what beautiful are your eyes, sweet fragrance are your lips, emomu oh alafa, malo. Maniti esa valia neile ala wale emo se mata leiti o alava satani onali wa mangata. Oh, let me hear you whisper, let me hear you sigh. Oh, let me put my arms
tawina eloa olo falena. Oh, let me hear you whisper, let me hear you sigh. Oh, let me put my arms around you, let me draw you nigh to my lolima. Tawtala maya dia poa ya tawina elo olo falena. Silken colors of the sunrise, balmy breezes at high noon, flickering shadows in the twilight, mystic shadows in the night. Palms are swaying all their silvery fronds to the tempo of the gentle tradesman breeze. My lonely heart is yearning for those moonlit shores, alluring isles of Samoa. Happy islands set in emerald seas, neath the magic of the blue Pacific sky. I'd be content to linger there forevermore, in that tropic paradise. I long to sit beside the quiet blue lagoon, in the magic twilight of the bay. From that twilight comes a tender, haunting voice. Samoa is calling me to stay. Fala la fuanai ona usavilingi ele matangi e faina ta ona faangalo loingoa lenu upele o Samoa tui moa le atunu o fifianga lo langi o sami e fusile pacificana Tafia no foio ala la fanga Paradise o terpicana Return to my dear homeland, cross the sea, to those islands fringed with golden coral shores, happy children singing under the stars. That's the lure of
titia tua tumunei I tangata Polynesia mai vasa e tele uala tau ausia na tonu umale via via pa mauni nei mea umalava lese se po I osia utola o mea umaia watutupo ai umo ilo tata watunu Namua I ai ngale motu o savai I ko launga a whawhine matamaiti Na salala waiwa mauai Hawaii E pa ape ma Hawaii ki E pa mauni nei mea umalava Lese se po I onsi autola O mea umaia watutupo Ai umo ilo tata watunu E pa mauni nei mea umalava Lese se po I onsi autola O mea umaia watutupo Ai umo ilo tata watunu Vavi fianga le ta vai le vessel papa so fua ma le la le o Samoa le teme le wantile wa te lo sul valo minuto to ta le o le tu live valu a le ngalo ta valu ta tu se a tu e ta to telephone e on son to le mo ta tu li ponti le maketti a valu ma mai le ta to fa le lo fa to anga sunga ya correct here is for sunga ya soke ya fo I fa tele lo ino ni shola to fa la vilo lo fa pelan fa solo ai fa malo atu le on sa I mai inga luenga le yas freile o ta ulunga ya I fa manga luenga le riva ya so o le vesi la to ia ho la fa inga luenga ka usa ili se ka ulanga mai sa la to o le yo ya fa solo nga to langa ya mai sel fa inga me le kale si me tisi
Ia bena foi le kalesia fa tonga Cristiano sa mo le fakasa wa o le fakasa la toio sa. Ia a o le kalesia mo tisia e fa solo la vo ia solo va ia so. Ia la toa me po la tu langa ia pe ona ia fo le te sanga o le masino novema. A fa dar fatu ma lo le se fo maua. Oi nai te mafuta mai longu o le tavale, oi nai te mafuta mai le monta po le lawa, ia alo o a mai le nei tai au. Au le afa wau tātou musika sui whewhiloi tāle walu, se atuloi e tātou telefou, ia pe ona tāpena iei le vaenga o telefou a le leitio o le tuipi o le si upufonga o Samoa. Wawiatu songa ia Aniceto Fale Moi, mai o ke whamangalo ia ke oi. I forgive you. 26 minutes away from the top of the hour. This is your Radio 2AB.
me whenga mai le pasal Sina Eva Ben ina ua tula ma le taimi le wanti le tuipi o le ua toi se fulu ma le tasi minute ia o tale o le itu la e vanu o le itu la vanu tau nei o le ato e fongi na ato i tatu telefon ia ilon tuina atu ia awale tulanga ia no sifia me ho topu le tatu tino ia amai a yo solo le ma tatu li poti mai le maketi fungale pe ona we toi le talenga fa so ia me se fo le fionga ia ele ia fa tal fatu lo talenga ma wil rita ma lo le usu ma lo fo le sopo ia fa tal fatu fo I fuatia ma lo le fonga ile nei tai au ma le tau longo fo ia me se le tau atai tau tua ina o si o tatu watu nu umala na fa fonga anga ia fa tal fatu fo ile mai mo fa fonga mai el tatu watu nu le ngata I sa mo nei ia fa pe fo iso se tafa o le lalo langi o e ma ua me e tatu fa sa launga so I fu manuia ile nei tai au pe o fa so o la yanga ia kul ma ke kia ia se I tali la po le ase tu langa o il tato market nei tai au awa le wata va ai tu ai li poti ia sa nei fotia o fai asine to telo le atu nu o supo ane le market I funga le awa ho la o le mana I o le ava noa maui o le mau le ava noa fa salau ele iso tong ioi ia o le tele o le tatou ngaluenga le o le fa salau ina o ia vaenga ia o mau fo ile ava noa e to tele I la to si la fia le poloka ia fa pena fo ia tulanga la fai fa toanga ia wa o le na mo mau mai le a le tamai tai fo yo si lang o le vaenga le polpula marketi ia ua fo wal mene o le tumu atu ila to le tai a le tele o te mi o se fulu a ia nga ile o uli e nga solo atu ai ia o tai aula ia o makwa ko kele ona o le ua o atu ia fa sa launga malitala le ale tu epi ma lo fa tai ia fa talo fa tu tatu atu nu o le mai au tatu telefon mai fanua lon to fa sa lawina ia le fa fonga mai tatu li poti mai market nei tai au ia ona fua fo ile ia yo au fuanga ma au fa taunga ile ne yaso ia awa o le sia va engalo te va tu pi fia le au fa to anga lai fa tau ala to o lo le market pe a kula wali o va ele ma fa so o kaya ia fa talo fa tu fo ile au fa to anga ma lo lava le ngalu lue ma lo fo I mole fa tilo ina wati na e wale fonga tau mafa o tatu atunu ia male tamau ainga na yo to fo ainga ia ai mana ia tai au fotia le se timu mana ia fo wa sulu mai le la ia tau sawa fo I male vevela o le tai au o le tulanga na sau fa tu fo ni tai au ina wa mai alfa ngalo to ia peni na fiu matua mafati munga ia na ia mal me fo le o le mautonu fa pe oi pe ia o se fa le wa ia le wo mal tai au nei ua swinga mali te le swinga ia fa ta ia ile li o no lo nang le mo tatu tinu ia o te le mawani tala o le aile bili mai ia le awa sipololo ia o le anga kala mai mau malo na fi ia e to ia lu pe asi le ana fai atu na fi wa na fi la so na lu wa o me ane pololo il fa lu a o ga na ai longa wa lo ke va ia ko ke le mal pololo o ia me ki samo ia fa mai le ai u te to ia lu o le la te fa pe tal si au sa ola me le su pole me ele o ele o alu anga ile samile mo wai pa lolo e se le samile ai alu ia ta fa talo fa tu ia malo ia mama ilolonga malua ke lo wa unga le paua le mere ke kalo ai kalo si ai e fo isi kai mi vo ile ai mai mo pe fa pe o le alu ai maka ko li poki mai sa ba isi ka ko va ai le ma ke ki alu ma mai longa e wa o le kala I mai la vai e mai longa fa mai o le ufi ia o le kalo ma manga ia ale sau ia lu fa mai o le I ale me ala e ma ia ia ui amo me
wa e ngo ia ngai ka o mai kamalapo ia male ume ia o ka o kai ia ai mai mau pe fa pia de ka ke va ai ku ia a io ole pa wal tanga tele o tonu ia i ana fo i me le tele in tala no mai tai o mau malo ia male sunga ma aba le na i po kala me finga nga ia sale ula pu mai ia sa le ia o mau malo fo ile na pa wal me o ia mau malo ia ono le e tala no mai fai su ele yang fai su le mu esa ai non vale ko ai foi lengo o lua la lingi o le ma se fa ma nginga e kasi o nga me ngai fai al mele na le tau to ana mele fai al ka o ko a fa me ngaru ka o ko ngaru ka o ai ka ko kere lo po le ase la po ngi o ma mai ngai ka o ko ai ro po nga o vidi mai ta lofa Malori so esa o a usoli o a o pe o ke I ke pe avara au mal ka kangi o lua ma lo so fu lua ya lange mai lo kalenga maui me se foi le so ya vai la se kula nga e ka o ko nga fi ai pe nga mo fo se pa lo ko piko o nga fi sa fa ele makoko finga oi oi palauri ya ka pe mai la o kier kas ia ya ole ai lo ma se ka o ko yo sa lo ka o ko sa lo dungo le alunga ia ole palolo la ya o ka fi we fe ku tamai iri se palolo ko e mo ala ka penga ala nga oi ia mai ia o ari ao me ari tiri nga mai e ke lo la e lo e nga mo malo ala le nga mau ai ngai palolo era vol masinga ngio nga ya o ko ai sa o e fe me la vai role yo le me nga mo malo e umalele ia le vai songi o vai e ja lo fale ko pe ke lo ya mo malo ia vai pomwa o le ava o falon kwa o vai yang ia vai ia la nga mo ko vidia fola ka o pe ia o le vai ia le nga ia ngo winga o pololo nga polo ele ia le me se pololo mo nga pololo vai nga la fa ka un ma ke al mai vai ai va lo ngo kwele nge o pololo nga mo ia o le ke pisa fu o ia mo malo mai la mo wala ya mai il pololo oi soli si wa mo kingwa mai ke no e fe o lo mo malo ya mai o mai la e pe ke le ape ya e fai mai ya mai e vai ya o nga wo ke ro si le fier ka sa o pila wa ka sa o kwale me le fa pe ala woringa tole ale ngo fa ku ye fotia isa nge fo lua fa pe ai va ai yume nga maua lo fai vai la ka o ko ngai nga kai fa ku ai le ai fa mai fotia ya al me fa la ka la mau le ai ma se si o ka ko wa ai ngi me po ye ngi fa mau nga ka ke lo fa kwa ya o ko ngole le la kala ka mai ai pe anga la kala ka fo ya sa o ya e vai ya la kala ka mai ya voi ngi voi la já oi pe ia su meu so le se ko wola le ia se me le kau nga lua wala la ia skai de ku moni ia so ioi aya sa kai sidi ya fa fonga ko pa anga marka ko kungu ia o mo lo so ko mu ia tai ai tol me kam ko fa o foi aru kam le va ai so le o market ma vi me le si mai ka e si sila le la lo si sila ke vai me kau sulu i ol market ki ala ve ka mo le ka ma sila mo ai toli o lo ke fa pia ia o si fila nga tai lua manguia nge yaso va ko foi le ka mai kai pula el makeke ia a me se foi ale
La ko whakawila ko me maka. Na ni. Kai kele amole avangoa, manguia kele luo fiuke, manguia foi ngai paanga whapongotonga. Ai lava, manguia foi ngai yaso. Ia, saifua. Ia, wha saifua. Ia, leo te wa ia tu fuatia ia o tafol taimi o tātou telefo mai vai whanua lon toi awina atu. Mai ia ona e mai moma e whaafonga mai lea tātou li poti, mai le maketi funga lei. Tala falava o tala fau mai vai whanua. I tala tumua, ua taule ai o Leona Mea Productions. Ma ua o lato moli atu le tausala whiniwhinia lea ua pale i le nei tausanga. I le pūlenga o tangata tawhawhau mai mo mai whawhau. I le teimi lava tasi, na ai ulia tuai fo i manisi o sui tau vana tausini o. Ma o lato moli atu la e o le awhionga ia i linga noa whenga i mali i so timapu. O le pa ia lava lea a wā lea whiwhio ta pa au mare ngafa ma leu soli i. Alalata i sa fune ma taulau niu. E ma eo fo i le tari mai o le pūlenga o tangata tawhawhau. I le sanga i ane o le tausala o sa mua lua whelua wha lua whelua lima. Ia tau whai le matangi le tara Jeremia Allen. O le pa ia a wā le susu o le mali e toa ma le sauna lua. Susu le a inga sa mali e toa ma le alalafanga o sua li i. Alalata i mango malua si ufanua. E talia loa ia le taunu uatu o le aunga whaapa e filifilia. Tausanga lua whelua lima lua whelua ono. Na ona o koe toi fia whaatepa lava i le manu lauti o le sa ilinga o se tausalo sa moa le ni tausanga. O sa moa e pele tasi le anganga. Ia wawai mui titi le la mepa ia le matineia. O le anganga maua lunga o le ono mea e le ngata ia lava ta pena le tātou tausala i le itu whaaletino. Ai ia avea le tātou manu lauti o se whaamanatu tā ua o tū maanga si o tātou atunu ue pele tasi le anganga. Awa o mamalu tau ave ia e whaavai le alofa o le whetau siai, malu tātou whiawa tai, ma o le tiu te whai whaatasi, ia tapu e ma a puti puti mamalu na ina ia tini le uto ma tau lau o le whaamoe moe o le tātou tausala lua afe lua lima lua afe lua ono. O lona winga ia a atoa tino le tausala ia tātou tāpenanga, ma ia mausali le whaawai papa o le tātou whaasinomanga, whaale kerisiano, ma le whaale anga nuu, e tā o soai le sā o le tātou tausala, ma ia whaatonu tonu folau, i le tātou whainga malanga e tāpua ia whaiva whaatausala, o le awhionga ia ilinganoa whiangai malii, so ti mapu. O le awanoa fo i lea na whaamawai alo i a Leona Mea Productions ma le awhionga ia tau whaile matangi, ua whaai fwoi whanua le seunga, na i le tua vau i lana tautua whaatausala. O ia fo i leo loo umia le pale o le tausala le Pasifika. E le ngalo a fia isi o na vau, e ala i le tautua matavela, a le awhionga tau whaile matangi, a o mātou ngalu e whaatasi ai, a o avea matausalo sa mo, lua afe lua wha, lua afe, lua lima. O le la e o fua i le langi, lea ua tala e tau mawai ai malau a fionga tau whaile matangi. O le ngole ia lea, o le i oi mata o puni a la waa. I le saunoanga le awhionga ia ilinga noa, na ia tā ua i lea mana ia o le nei tau mawhainga mawolunga, ua ausia e meise o le sauni atu mo le tauwanga tele le Pasifika. Ia o langona lava o le fia ma le whaangai e tia. Ia o te iloa i nei tuai ngā tauwanga whaapea ele e tau mate lava, tau mate pe maua se ai pe le ai, ia ai ina ua lauina o lo maua le miss interview ia langona lava le fia ma le whaangai e tia. Pau leo se lu i tau, alo matou via a inga masio o palewhainga luenga fo ia
ia mau le mesin sa vi ia ngalue lava ia le malosi e ngata ai i mea tau su enga ai le o le tau vanga ia ana mau lava na fia Mo le silafia o le afionga ia ilinga noa o lo ufaia unga nei i le Universitea wa Samoa. Ma ua soso o le fau mo le fau a wa o le afionga ia tau fai le matangi o se faia unga foi. Ma e sanga una ia i pea le avea ma ame pasa o unga. O le tolu ai nei o tau sanga o Faatino e Leonomea Productions le tau vanga. I se tūlanga maulunga. I le langalonga sua le pūlenga o tangata tau fau mai fafo. O le kamupani telefonia le DJ Saul o le langalonga au tūlena. A doa i mana pa anga. E ui i le whaamamui loto o le waa ia peo whanau talavou i lunga upenga ta whailangi, ua matua ia awhia tele i whaafitau li ese, ua sui ai langona maula tau mawhau, ai ua le whaavaivai ai le tau manga mo e popuanga tia. O le vai oso nei na toi wala awai le vaenga o tupulanga talavou o le whaala putuputunga, i sui mai au talavou ese ma whaala putuputunga o lo ngā lulue mo le atina e ina o tupulanga talavou i aso nei, ina ia whiwhaasoa ai i nisi a wala, e mautino ai o lo saunga le mu whanau talavou mai a afianga o whala au whaasaina, sa wanga, ai ili teime tasi o lo whaata waina ile soifua maloloina o la tuma fau. O le whaamue na whaatino i le whale sa mua le ekalesia sofitu o le toia fio mai i le lovaia, ma esilia i le toa 50 i la tōna awai. Ua se e atu le whaonga ino whala au whaasaina. Te le whai tu plang talavou, ua mātele lava i le pia ma matapa. Awa le whaonga o la tō soifuanga. E mo se aunga le lei, po se lui tau le lei. Awa le whaasoa ina la tō mai te tono tatou atinu. Ia o le nei po kalame, e tolu lava ia vaenga tutua ia ntala noa ina. Mea mua o le soifua malolo ina o mawhauwhau ma le soifua manuia o tu plang talavou. Ia o le vaenga nonga lua sa pa ia i foi. O le sauanga nei te tono a inga, malem ta upu munmuli. Fa olo a ina o tupulanga talavou, e le ngata ia veala atom taita ile lei. A ia lava fo ile lama anga taita e te tono la tau nuume kalesia. O le whaapisa-pisa o le to manga malana vahenga o tupulanga talavou. Ina e mawhai o na langona e tangata uma, le tāua o le tapue o le soifuanga o taitai o le atunu u. E kalesia, a fio anga maa inga i le lumanai. O le tamawhai lava lea e ati na ia le soifua manuia o tupulanga talavou. E mese fo i olo la tōwanga waa. I tu tonu o whaala potupotonga. E mese lava i tonu le loto i whale o tupulanga talavou po o tu tonu e kalesia. O lea la i le nei aso i e tele lava se o onga sa o moa ina mai i le pokalame pe ona folasia. Ia o se tasi o mea tāua o moa ina mai o le soifua manuia le o le mawhauwhau o le mental health o youth i kongo le society lea o e kalesia e mese fo i tono a inga whaapea fo i nuu e mise o a onga whanau. Ua le asa se aso ma whaalongoina ai o le vaaya fo i olu i tauunga o ngā. Ua whia ngai mana i whanau talavou i lo tātou atu nuu, ai ele i māsani ai. O suinga o le soifuanga ma le anga i mai o mea whaafia o leolanga, lea e una i le tuumanga tupulanga, e alo ese mai ai. O le whaala putuputunga o malo au whaatasi le UNESCO, lea o lo whaatupeina le polokalame, ma e le whaamue o le a o atu fo i le motu tele, i se taimi o iluma. O le anganga nau mo le fia whaia o se sao, mo le nofuanga o lo o tausia i tangata mātutua i le mapu i whangalele. O e le whaamue o le kalaputa avale o le Hamu Pride, lena whaalinga le amatanga o le tausunga fau, e sa ili e se le ni, e tu ina atu mo le mafua anga whaapitoa. O le nei kalapu na whaavea ina le tausunga lua whelua se whono mo le lua, ma o le taimile nei ua o atu le tolu se whulu tolu ona sui a wai. O le whaalinga le nei e le ngata, e whaailo ai ngā ruenga tau taavale, ai o tā leni o lo ia i la tau o lo nafa ma le whaaleleia o ia taavale, ai meise i to mai tau inisinia. O le ave ai o le whaamua ino whanga o lo o tau si ai mātutua i le atunu u, e tari tonu le kalapu taavale a le Hamu Pride, e ala mai ai whaamanuianga.
le aso tolu se fulu ma le tasi o le masina o Ianuari o le tausaga 2020 le ua faamoemoe e faia i lenei faaalinga. Talafona mo lenei vaenga le aso manu e tele fuafuaga o feagai ma le atunuu. O le na ua whaafonga mai tātou atunu ui a tātou telefou mai vai whanua I lona toi whaasalawina pe o na saunia ma tāpena ina le vai ngā telefou fonga I nātou e matau aina I sa ako whaafonga mai iai I le tāo se fululua I le awa uli o le so ia a tō tali watu I le tō wha sale aula ia whaasoo I le māketi funga lei ia malesunga ia vaele ia po le ali tūlanga o iai whaataunga ni mamalo le atunuu I le nei tai au. Ia, fia lava whaatalo whātu, mwhawhelo ia tu le mai moa, ma le whaafong mai o le tātu atunuu, le fōua tātu wheloa I le angare lei, ma le whaasoa ni ma le rei o le tātu mtaisili. Ia e ala le tātou li poti masari nei tu inatu le tātou lu whakana nei I le maketi whangalei e tāpu vai tasi ai ia lo tātou tunu ia tina ese mai se la fumanu ia ma la tuto I vai ngo whatuanga ma whataseatu ma le whionga ia pasili ia awa fo I le amatanga o tātou proklamaro sa whamrui autu. Ia ma lo soi fua lau a fionga lo whapeo na whatautai a tātou pokalame ia mese lau whainga luenga ia whawhatai lea lo whamaleanga leo lea tua ia o mwhai fo em tātou au lia le nei tai au fo ma lo fo soi fua sa moa lo mwhai o na whafonga mai le pa ia telo le tātou atunu ia le nei fo oto e amatalia la mātou au nanga I te tonu o tātou maketi nei. E rua vaisi lewa o taunu mai leisi vanga tele o tātou atunu e maise vanga whatuanga wale amatalia o whataunga Ia o sa le leile sa noanga tu sana sa tala market le tau le lima nei le tai au ia wa leva na ia ile mamalo le atunu e fia o mai taton ia o mai fola la so fuafa eleleanga foi o fa peona awina mai ile nei tai au ia le leio la tal me fa solo le tau programa mai mo mai o tau atunu ia le fa solo foi tu langa la so o vaenga o talo me mata ia so swani mo fa taunga mai so mana o ngalo tau atunu le o sila mai Ia mātou luma I, ia leo tau luma I le talo lea mai whale alili I potasi. Kalo a koa lea. Ia, a ngā maara ioa pokasi nei. Ei. Tasi, lua kōru whārima kano lua sifuru kāla. Talo ioa kulasko ngai au a sifuru kano le lua sifuru kāla. Au lea sorulu a ia peo le aka ngā maro whale alili, maro a ngā maa. Ai e mara fai. E mara fai. La fai da mai Rotuanu ia mangaia a kawa la fai. Luas fulkara la fai, o fai palangi E la vai al tulanga na la fai mangaia por farifu. E la marcan kalo le ka kia mai o msalo. Ari fama. E vai skala kankalo yo o kankalo mai ako. Ya. More. Ya. Patai lo fiong ia nga ma ngum mo mua. Ya. O kalo li sia vai ngole fakali umang fakau. Umang fakau. Iya sawar kakak abi. Ya ulang ngal make kim kwa selau paseke. Te mapo kalo nga. Mapo le kalo mo yang ma. Ya, ngi fa mo ngal ngal yaso. Kalau kol masinga por farmasi. Oleh rumah masinga. Oleh farmasinga. Oleh farmasinga. Ongo masinga. Hiku masinga, baru masinga. Ya. Maro oleh. Kaku au vai vakuanga. Dela vai silsila mai ai tatu vai ngana au fai kalo. Ele poinga au fai.
Ya e foi lau fai la kiki kau ya mo la inga pa fai ngal ko lua la inga. Fusiruau kala fusiruau. Mau war popo lima kala. Le lei kere kama ia mo pa foi e le ko ngiu. Yo. Mau war lau fai la abo Samoa ma fai palangi. Ia kau la fai Samoa. Ya e le o no la fai Samoa. Lumaku ya lo kakia mai fai paka. Nga mangaya Ya fai paka nga fai le lei kama farifu. Ta bot kalo le mai sa solo mai piko luma lua fa ongo van. Lua fa ongo fiku ya valu resi kalo a fiku resi kalo lua sful kala kamukonga kisirubau kamukonga oide onga kamukonga ya salo le wa fola de yusu mai ka onga le mawar kamukonga salo kamukonga le si vaya su karwai mai savai ya ke ro kamukonga ne mawala ko fi mangaya palai mau ya baba sao lo makeson e fiar ka wala ko fi ya se la perang ke de so ya nga se la ula ko fi palai mau mangaya a ko esi so sangi mo kamama kinga ma kua ai foi ko esi ma suposi ke le la fa so kere la fata nga pa solo mai ai mai mo ma sisira mai o tato tunu voi paka dei la valo wasi mai e vor kai me ko va ai dai kalo ya o sol me singa fata au fa Samoa au fa palangi vai ku tele o si vai ngare o tato ma ki tele ka mai ri sto tele ya le sia to telo la fai fa kwanga o levo na tau mai ya ko inga foringa se nga le le yo fa mo ki ngoar so swangi ma fa mama venga pe ayasa si mai marketi funga lei mo wa kama le o kauri pesa won ka ko kalore ya nga Maya. Malo le kako ko kalo fai wakwanga. Ya le o eti na o ngari ukale. Ya, se kala wale van ka umai. Ya, fa ka ngei ma ya vange sangwanga. Mai fere fioanga. Mai fa la tai. Fa la kai ma nga ya. Hola, pe ya le yo, pa masinga. O de la. Ya, pa masinga. Ele yo kai me fola fo dele. Ya ngai lo ai la fa inga o kalo, malo, kai. Ako kalo palangi. Ako kalo palangi, mangai al kalo palangi. Ya. Kamane ai falifu. Ai lo ai lan pepe kamane ak palangi. Ya, awal mangai ya. Ya ka wala kalo palangi. Luas fukala. Ya le dia usa awal ka kayo ngalaki ngai dia. Ya, mai dia. Pasko uka sa awal kalo palangi dia. Ya, boleh bakau mai. Tele bakele. Ya malo patai. Kai more. Malo foi ko mai la kalo le Na kalo dia. Talo mumura po. Ke fori nga mai mo fa ka ka, la sa. Ele fola Yo, ele que ele fola. Kama mapo. Ngasio vai nga wanga ye ila ko kalo mala foi fa kwanga. Kele kalo or ka mu. Ya nga sa ko mau mai du maku yo. Ya ka mu konga. Lai se ka mu kingi.
Ya, maua lau whai. Leisi vai kele le kulimango o kako maketi piko i luma. Kua o ia kui o me o iei alvaenga fo i o food court whalainga. Ya, maua le iei le fola kua kele o kalo. Kele kau kalo e whai e lau whiwhiringa. Sos kua ngā kalo, ya masos kua ngā la po al kau kalo. Wha kalo luas fuka la, ya mais kau kalo e palu kalo. Angaya, Tau maku le. Tau mu yau ki. Nga e si uka nga e fufi kaporengi. Ya talo e i kau mai a le fai fatoa ngai ou. Ya pe o na fo ia na fo vaenga. Pe e mai ndo watu isi vaenga i o le ta pena mo fa yungo le yaso. Le ia i tele o fa kunga kalo ia fufi fa pulo. Ya ai malo fa fa tele la fa toanga le ko kalo le ko fai ma warniu ngiu fo wa fa ka mu manye ka yao fa ka la lima ka la ngiu la poa ya ku ngor kula wa ile isa maruru ya ka le ya ma le vela ka le ka ko ngai mai ma fio bai ya sawa sa ngiu maruru Luma lava le piko neo kako maketi ya ke mauai vaenga leo leo fatau niu luma aku ya mauai kau popo nga kele la ko popo morje ya solulu ya me se foi ka pinga ku fa yungol vaso le sa ya ole na mai mo mai na ta tu tunu le fionga ya hot facili wale a pulenga malmtanga luenga por fa tonga ya ole tato maketi nei funglei mo seisi fa poponga tato fila ia ila so tao ai malu tele ni aso flaile le tato tu Ya, fia lava e whaatalo whātu, mwha whelo ia tu le mai mua, ma le whaafong mai alo tātou tunu, le whaua tātou wheloa i le angarelei, ma le whaasoa le marelei alo tātou mte sili. Ia e ala le tātou li poti masari le tu inatu le tātou nu whakana le le maketi, whangalei tātou vai tasi. Ia o lo ngafa ma le vai o tātou maketi, whangalei
ia whaaftai mo tātou li poti mātango fiel nei tai au a fuatia pe o le nkakalkala ngoma ku fesili o le ale le kalo la le pe mu mai le piko ai pa ele si kalo ia ai ese o ka semana nai o le mea mata a fuatia Io e sa le tele le mea mata pe ona ia li poti ale to fasa le ulan nei tai au ia o le si tulanga mata ina i le tai au nei ua pe wale ese ia sol vai ia so mas to nai wal vai ngale na vai to nei li poti le vai ngale masani na ila sto nai ia le titilo ia wa matua to tele ila to sa o ile le tatan lo ngale amtang wa to tele ila to le ua hanga mai ina o la to sila fiel por kalamel nei ale tato le tio ole fu mana tua ia o io si vai ngafo ile le sai tato por kalamel version ni amtang le no mai tala mai ai mai fia fa ngolongo mai market le tai au o la fo ila wa fua ia la to fuanga wa mantua mai sala le asol nei el watu lolli potel market ia le wa usila fia la tunu wala tale le saul to na ia lona winga a faila la usila mai la wa tele le mea mata to e mau le le tau tau ngofie ia o le ava no nei mol fa tau ngole o le sala to a fotia sa o le ia o voila le ile aso tai au la pena la e foi la se fa popo ngol va ingal market ia o le tulanga foi le lo meu teu ia le foi le ga to ile tato sui ia wa na mai to foi le vai aso te nei la stone o la sito tele o ila to na fa tawina ia meu teu ma meu pando foi o funga la ia awa te nga farsa ai mai se o le tato te ia ile vai aso nei mal masino fainga taulanga ia o le teu whaamatango fieina o maunta pa i o le li. Ia le nā, o le aso a tai au, o le isi a whaopoponga o tātou li poti ma le maketi, ia o le a siasia tuai fo i ta whiri pepe i le maketi funga lei. Po le aso tūlanga o le ai tai au, ai tūli ta tau mai, a wā whaataunga, ia mo le alo atu i le sa, ai le a vai fo i tātou whaafefianga, taliu mai, whaau au tātou whaasoa manatua, a whale i tūlai valu, ia le faatasi mai le sunga ya Craig mo le tato faatalanoanga ma le fale oloa o faatoanga. La tu la ngoi makiti te minei le na o ta o le mo mai nei no ma se pa keke so mai ai tu la ngoi fa se mai no i tua ai sa u tu la to lu fa ai mo mo fa sua so mai tu la fa si lu ma o pi sua fa ta ma le a fa de o be le wa o mai ta o tu le o me mata mo mai nei no ma fa pa ma ni ma fa pa ka tu a ka mu ta ta si ta lua ta to ta fa ta lai fu si pa se toto o le raua tulo
lola au I uru o malai fono Ina ua I loa tu he sa pele I o ngā tuloto Ia, whaafiafianga o le nei tai ao I le tautuaina o lau whaafunga Samoa. Ai, o le taimi nei ia o le whaua taunu mai le sunga ia Greg o le whale o loa o whaatoanga. Ia wā tātou whaatalonoanga I le nei tai ao whaatalo whaatu Greg. Ia aiwa ngase lau soa tau a le pao mai e le nei tai ao. Malo soifua, malo fo I le onu sa I ngā luenga matiu te o le nei vai aso. O lo sa se luan nei tula tau I le lofo ia pitola au le whengo fia tautu e ina so tātou atunu I lunga o pea ule ea I tu inatu foi I o nisi o vaenga o lo o tutum tanga u peso tātou atunu I lea vaenga ma lea vaenga I o nisi foi o porkalame I e peo nei e porkalame na o whaanongolongo mai lava marito o lo o ia tulanga marketi Ia e whaatala whatu I tātou whai whaatoanga o malawa Ia le ngate leo tātou whai ati nai so o lawa se ati nai le ngate o le ngate whali Ia a uta fo I le vao ia matulanga whapena Ia e whaatala whatu maofolo whatu tātou porkalame nei tula tau talo wha Samoa
Ia malo faafetai ia sa o lelei ia o vaaia kuloa i le makeki ma le kulaga laua iai o faapea lo soli a ko le alu o le fekalaisi a le koʻalua lea ia saunoa ia po ani e tatou faalauiloa o lenei foʻi vaiaso Greg. Ia o le longo lava ia e tata pea mo le malu lau tele so tatou tunuu i lona lala e tasi o lo tautuaina le mo tele se la faisali le longa ia ma le lua i lona lala autu i vaitele ia ma le tasi funga lei ia e vatu ai pea se fangu to e tasi le vaiaso le tatou falauloa le faaluina ia ua o le ua uma le vaiaso lenei lona asfaleli nei ia o le vaiaso muamua ia o le vaiaso foula e atoa ai le lua i o vaiaso le tatou falauloa ia e tuina atu pea ia le faamanatu o le tatou falauloa o lau taimi lenei manu o lo alu le pau ia po le faamama avenga fo el tatou company I masini malava o lo faatauina tonu company ia le ngate tatou masini wailonga na ia o masini faona po nei le talu fo ia e watu ai ia le faamanato tatou company o lo taimi nei awa ele tei liu fo le tofa ma le tang poto le pusili ma le malu le pulenga ma company se I fai se faalau lo fo ilia awa le no fo sila fia po sila mai mo fo so tatou tunu ile tulanga lo ile tau so fonga ina ia tala feunga ma alanga tutusai ia ma fai tau tutusai o ile fai business ma tanga tata to tasila vai ia ole sawa la ia ile tau tatou o loa ia fo fa pauina a sawa fo ile fa tauina ia o tanga tata to tasi fo ina ua ia ile le mafo for company ina ia tutusai fai business peno ta o te musola a tatou fa lau loa io fa luina to tasi vai so fa umaina ile vai so fo e tolus fut pasene ua fa pauina I tau tatou masini mai o latou tau masani a mai afo ila le nei tolus fut pasene po le vai so momo io no to foi le lon tau a fa mana temi nei su mai mtala mai au e asia tatou la ia ona mauailea o tulanga uma e fai mafama ma avenga ia fufuanga fai ia aoanga atu ai mo tapenanga ole tatalia ole fiu mel pep fo por fana mel pep fo ia ole silfia lava ia so tatou tunu ia ole fonga mafa lava ia ma tele nei o mataya ole no te ingal fa lo fatuanga nei e lasi mo tayao ia manga tu lumana o lo o ngau me finga luenga ia mo vainga umola watina nga te fale o lo tele mana noi lava matuto sa palai uma ia mo vainga umolo e mana mia tatou falo loa ia e vatu e fo ia le faftai fale o tatou company ia e tusa yo ila tu na lo fia tu mo finga fa taunga il mai lava le so fo se ia pa ia le so nafi ia o se tulanga mau fana ia le lo fia tu so tatou watunu ia ile tulanga lo ia sisinga tu tatou falo loa male fa tawina tatou masini fa ona poni masini lo boilonga na ia o se fa ma avenga tu ina tu company ia mo vainga uma o le mau o lau tele tunu o le falo lo fa tuang o lo ta mau lava ia le upu falo lo fa tuanga a lo ia nisi o loa e aunga ia pe fa onga ina foi I vainga uma tau fa tuanga e pe lo tatou masini nei lunga tatou falo lo o tatou vidisima o simen mixer po le concrete simen mixer ngai sa fa tawina I le valu afe 5 selau to se ala lona tolus food paseni na lai fa tawina I le 5 afe iva selau 5 se fulu ia sila lai lau sefe ia lu afe 5 selau di mas fulu lau tu pesefe fa fa tawina ia kang sima o lau papa fa lau fale ia pe fa tawina ia po o lo fa tawu fa lo ftonga ia ma vainga uma tau pa e si o miailo mota o le pa povi o le pa pua pa ma moi ia por pa mo fo o lo ia I tono fa lo ftonga ia nei vainga uma ia wa watina ta nolo la le tu tau talo ia lo ia tato masini fo ile sa ta ua na fai ma tal su fo tato por kalme va tato F2 por tato masini na fa on poni mo le toina tato talo mai la vale amatanga o le tau whainga lue ina lau whanua ia po vainga uma ia po le amatamata ina o le whainga lo watina maua o malawa le whalolo whatu anga vainga uma nei se ia o lava le teimi e te talia e le selenga manuia o lau whatu anga e maua fo I lava le whalolo whatu anga vainga uma ia o mea whainga luenga o kako karing tu so lo iai tele manu no ia vainga uma pe o le suwo o le piki o tatou toropa ia vainga lai le au whaima umanga lo e tatou oso tatou oso sipulini ia mai si tatou oso ngai whanua fo ia ngawa o lo iai fa tatou oso mo le fa vai ta mai nei le fa o le silifia tatou au fai to anga fa e ia le vainga fo ie e tau vai le sila lo mo nau le tele o fa I le tonga fa
ai le lo ole vaenga na e tau le fu le fa e le ola le le fa o le numero la vai tonga fa i le fa le di ma pe tolu fa i le pupu fa si tulo o lo ia ila tato o so e vai tamari fa ina im fa ona amatali ai se si pupu fa lo e tato ti sa kin tu nga ia po tato o so na fa nga ina mo fa ia ile tu vala tato fertilizer o lo ia tato fertilizer pe on ta o tu lang lo e tato market ti ta ni e tato talo esele mapu lei o talo e la po o le lau le talo e ola lau siusi malanu mea mata ia fōringa wa aiena o nisi fo ia o vaenga umolo o maua le whalalo fatuanga pe fertilization na ta o enrich ubia ia e ono iele wa ainga suinga o lei o talo e ono iele wa ainga suinga i le lau le talo e ola lau siusi ma ola lanu mea mata o vaenga umana e mwhaion tu ina tu le whalalo fatuanga ia le teimi te susu tu e whaatauina sa uolo ono mato whaamtatalaina leo vaenga uma pe o tūlanga nao ta o te musola ia i le whaatuanga whai o le talo o lo ua iefo ia vaenga o le tamu o fertilizer ua whaatauina ia e se le fertilizer mo tātou whala au aina e se le fertilizer mo la au whai o pe o talo ma tamu e se le fertilizer mo la au amalosina e ia i tātou whai ia ma le tīpolo a o le tūla o lo numero tasi ia ma tumatile fo fa lo fa tuanga o le tu vaila au o lo we tato vaila au tine ye le limu o lo we tato vaila au mo inseti o lo we tato vaila au mo manu fa la fo ye pe le isumu mo tulanga mo fa pena yo lo tau fai e le peti tato watina ia wa kamanga le os fa ia ka konga la au isumu o le sisi mai nga mo fa pena o lo mo tato vai sisi o lo vai sisi mo taulaina o lo we fa tato vai sisi o we la ye o le slakins ne e nga mo le timu manela o le ale timu mala e le bave ona mo pe na fo la le tato vaila au o lo we tato vaila au ua i longa i fo ila fo fatu anga o le stika a o le ngolo fatu wina le equaling yo tato vaila au le e sui fata si male tato vaila au fitu aso po o le tasi daso ona fanga ina i leo va uma po le vao po lo watina o lo tom fai e ngangau le vao lo ye o nei vaila au uma o tu ina mai le fallo fatonga awa o le i tu le lo tu matila ia po lo champagne fo fallo fatonga o le tu vaila au ia ai atala no fo ila i le va ngol familinga e se fo tanga para para familinga o tanga para para si ina familinga ia ma se tanga para para mineral fa popo mole fasifanu ua to faina mol fainga lo familinga mole mama anga tili le neitu ia e mawala vano ya si el falolo fatuanga ia on patata no fo ile le fainga ringa ia po le tu fo etmenta ia tirsia manan fo ipitola au ile fainga familinga mawala fa mama avenga ia o se fe so ani ta o ma so son si di matmenta ia tirsia malana fo ipitola au ile ngalue ina fo ia o le fo ia vaenga fainga tatu familinga ona o le pine fa maua fa mtalanga o lo ua ia ia ni so fatula au watoto ua ola lau siusi ia e fai ma pine fa mau o le fatula au toto no le pepa po le apa ma to fata wina lo le o le fatula au toto no le pepa ma le apa sa we malanga sample o uman fa ia fa mininga ina ia e tedon o le fatula au le o na foringa wa ia ia lumana pe tulanga na lo e tolo fatu malo sa no quick ia o ka se kele ngi mau vaila au mangi vai o le vai o le sisi ma ai o le atoanga o nei mea uma male mani nonga ia o lo susu ani lava i fale o lo fa atoanga ia ma va ai ia soke ma quick ia na e tala noa le ia i fa amala malama o mai fa asino ia te oe e o ia le vai la au le kapele sisi e kapele i sumu kapele wa uma ia manu fa ala fuama inseti ia e fa le anga ina o la au malau fa atoanga ia e te maua uma le fale o loa fa atoanga ai o le ia fo il tato e tato ofisili ali kwei ia e tato ofisili mo tato pe patara o loa te ono manu malo ai ile pe patara o loa le lima sutala e tala fu ina lo lo fa lo fa atoanga ia tuna tuna tato ofisili on tata tanole ni so vanga mo le asa vali mai le fariata ia o tato ofisili ia nta o tato por kalame o mavai ia mo se fa ile fo ile tato ile tato por kalame tato fa la gloa o tato palaula ia po le breed tractor heavy duty le fa tau wina ile fa lo fa tuang ia palau ile fa ngo ia palau te mine ia fa ngo fi ai pe se hintina o le fisili la ta uina mai le tau sa fa tau wina ma le tau le fa pa uina te mine ia palau no winga o le was ma le now
tau ina mai la le tau tuai sa fa tau ina ia ma le tau la leo fa tau ina tatu fa lau lo te mini Ioi, ia le na u whaafonga mai i a Craig, le sui o le whalolo whātu anga whai mai. E te wala au mai le luata si whālua o, ta u mai po le ale tau le u whaatau, ele palau taimi nei. Ba e fia fo ile tau sa whaatau ina i mua mua. Ilo na winga e lua whai numera te ta u mai al tai au nei, ona e manu maa lole le pepa tala o loa. Ia e te suma oi le whale o loa whaatu anga. A leo matala le tātou laina le taimi nei. E te wala au mai ai, ia matu ina mai fo ilo suafa wa a sa o lau tali, ia malau telefoni, ia ona wala au watu lea o ai fo i o Craig male fale o lo fato anga ia te o e te su watu e a fo i au e a mai lau fa ailonga lea lau pepatala o lo e limas futala a. Ia, limas futala te to pepatala o lo. Ia. E talafua ina lo o lo, e tono fale o lo fato anga, a mo fo isa o tila au tato pepatala o lo. Ia, o se memory lea. Ia po sau la foi lengo o ilanga kaunka la le tau ole mea foi le ole o sole alu le wila ole o sole alu le wila le sa tata ole FGO ia o lai fa la lima sfut a walon tau sai e afe fasela ala tau ole o tila au la ye ole o tila au e mo ole o tila au tolu sfulu fase fulu e mo wa ale o kila au o tila au le tu ainga le leila vai fu si pulini o o ye a wa ole si misteri o lilona au fa fa tau le ye e si le sila fo ile si kaili o le o tila au ai leva ai le ile fa pertani e o le last and longer tu na mai tato fa lo le umi le best quality ia talofa tato val au talofa la fionga ia sau no ia. Mole a se ko sau kasi ala fesili. O le fesili a Greg se ito e sau no tasi ane lava se ifa fonga mai sta mai tailea. Ia o tatou palau la fa tau ina fa lo fa anga. Tau ina mai le tau sa fa tau ina ma le tau lo fa alu ina le temine nei le pau. O ia le kako bridge tractor le ngai ai. Ia. E almost full lima afe long causa ai. Ia. Along kaulo pa u e fast full lima afe lima sela. O ile sau noa. O ile suafa. O nai. Nai. Ia, la telefoni nai. Fituli maiva tolu valu o ono. Fituli maiva tolu valu o ono. Ia, faaftai tele lava nai vala au mai. E uma vala au watu ia Craig ki lau telefoni. Ja, okay, faaftai tele lava manuel luaso. Faaftai. Soifua. Mutala bel leina. Mutala peta leina moni se fia tali mai. Tala tu pea tato leina po ai fia tali mai. Yoi. E amana ia lava pea ia le tulanga lo e tem fai so tato tunu. Ia. Na o fa pena atu. Tulanga lo o ia. Ia tato fa la wiloa. Awane imisi o lo wa vanole nei. Wa e to fo ilo fo ile tato lo fa nga talo lo fa nga fitfiringa. O tato wa masini nei. Le fai tato sidi. O le sefe te mawaina pe fa pe te fa tau wina le masini le ai lon tau la wo fa alwina te mine mai lona tau tuai. Se furu I va fe di masela. No winga e se fa tau la masini dia. E ko e kifa nga ka sai moto. Ko fa ka malau ka vale furu I va fe. Ia e mawa eu ka vale lua. Ia alon nga fa alu do fa tau ni sio vaenga. Ia au wale nga lue ina o lau atina so so ni tele. Ile vaenga lo ia tato palau. Ale a fo ile le au ngau palau lia. O tato palau nei nga ia sidi fo I fanu lo ia tato lo funu. Pe papa fo ina el palpala. Ia o tamala le fa ma bever palpala. Ma fa ma lu el palpala. Ia nei fo ile mai sini fo la ia se tu lo ale palau. E fa il tato peki. Ia em fa yon fa tonga la au aina. Ia engalua ina fa fanu wa ia tonga talo tonga fai ia ma vaenga uma. Ia ese ni fo le se tu lo ia tato palau nik. Ia pe o taun pe o menga lo fa tawina ia tato tauni. Ia ele o se vaenga fo ile ma tu tele tu na tu se o putang o fie pe taunga ta. Ai ma tu te tu na tu se fa opunga fa pe o se tau fa mali loto. Ma o se tau e tala feunga ma le mero o ia ile so fonga lo I tato wola nei tato fo. Malo, ia ole na lo no winga ngal ki e lunga palau ia failinga luenga failinga luenga ia ele mana mia fo ia ele mana mia le telo no melo tato winga luenga
ia wa ole palau e pe ale telu tavali e ia nga kia e iva nga uma mo controlling on ifole tua ia mo nga lue ina le fanua lo tau fai la wati na ia awone ngalo ele na ole mo tuine pot o tatu fa lo loni wa nga va iphone mo tele sala fai ia awa ole Sicilia na ole mele ia pot ia le fo mo tele sala fai mo na tatu tanga ia wa ole fitus full 5% le fa yatina ole mo tele sala fai ole sawa fo ila ole alu tatu o lo fo o ia ma vai nga uma tunanga lo ia tina ole mo tele sala fai ia ole fa malo te fo mo tele sala fai ma e fa fitai fa le o fo company ile tulanga ua ia le lo fio le tatu tunu i fainga fa tanga a fa pete sua tu tatu fa lo lo isa le longa ile o mo lo lo au ni isi ma ho fa pe sioki le ai na ona tu lava o le tatu sanga yo ia pe totongi lo tu pe te mi lava na mo le pe ino lo lo ia em fa yon supply tu nei ipodu ia ele watu pa wan me fi receive ma to vala au mo teri sala fai pingi male oka lunga le va mo tele lo sala fai receive lo oka le sa fai ia ma vai nga uma le ona na o fainga tai fi inga ona tulanga le pisi ia ma le tau lo tatu i vala au numero telephone o le mo tele sala fai le 5 tasi tolu tasi ono o funga le lua lima on fitu male la au tu lua lima on vadu e te vala au o afisiri te fimanga o aima fatatu sanga ina inisio vai ngalo o yele o nanga falo loa vala au numero tatu telefoni sale longa 5 tasi tolu tasi ono funga le lua lima on fitu ia ma vai tele le lua lima on vadu ia ma le fa manatu tatu company na yo tatu ai ngalo ai tamulele me atu mau o lo e au nanga falo lo mo tatu fainga fa tanga ilunga peng fa ilangi po tatu online shopping tatu online shopping lo ia le tautua ia ma le pitola au fa elvanga le Samoa market o lo ia fa tatu fa la ulo tautia na fa aluinga inunga o le Samoa market i le fai mai o sau fa tau mai le atu mau ia so la se vai ngona atu mau o le nei kero pelo e mau me fa sa longa ia mo lo o tele o nanga fa lo fa anga tau na mai fainga pa anga ma Samoa market fai mai sau fainga fa tau o le ala fa tau te fai ona e anga va dia ia i se tatu sei ma wala no e tanga va tatu sei dia e te ono manu malo tatu fanga va naps experience fully marita o le solo ia ma tatu vaila au fitu aso o le round up e tasi le lita tu sala va pole ala fa tau e fai mai alu lo ngoi tatu inch e te malo le fanga va ia ma le vaila ia o auto fa la lo manaro fa atino te minne yes o fa lo mana ia male lango fo ia le seta tu va ngalo fai online shopping o le mysamoa.com o le sina va ngalo va lu ma company ia ile fenga fa tanga e sosoni fo ina yo tatu ai nga tunu mau ile tu ina tu le o fa mtlang o mtatu lo ma o lo o mau le fa lo ina ia maua ia le nofu fia man nofu mal malama fo iso tatu tunu i vainga umolo fa tau ina fa lo fa toanga malo fa aftai quick ia now fa fonga mai mo mal tatu tunu ia o nisi umana vainga le au nanga le fa lo fa toanga ia e ao ona e silafia ai ele le alo su ia be fe so tai fo ia fe sili mo quick masoke ia ile tūlanga o iai uma whaalawi loa nei ai mai se lava tātou le au whai whaatoanga, le au whai tonga la au wai fia fo ia e tō telefai le tū pāwa li ia li kwek e whai mea nei o tonga la au e teu wai ia mauta malawa ma ai mai se a whai ngā teu o malu ma mauta tāpua i aso sao le fo ua lata mo meo whai ngā mea le e kālesia e whakasa ma isi e kālesia ia e au ngā i e tātou wa leu teilua o le makete i fwoi funga le tele nā ngā i e tō tele sa i mai e la tō funga la au e teu wai ia malu tāpuai ia ai o le tatonu ono le tātou taimi o tātou pokalame nao nei tai au pe on whaafonga mai ai i le sunga i a kwek mai le fale o loa o whaatoanga ai o le a maua se isi a tātou whiloa inga le taimi lava le nei i le aso wharaile o le vai aso a sau ai manu ia tele lava le au whai whaatoanga ia ai mai se foi le mamalu o le tātou watunu o lo mafuta mai whaaftai foi whaatasi mai tātou por kalame ia mai se ia lātou na wala au mai mo le tātou fesili o le nei foi tai au whaaftai foi kwek mo le mo lo taimi ma le awanoa nei tai au tātou wheloa iai tātou toi wheloa i le vai aso asau ai manu ia tele lava ia le nei aso ma le alo atu i le whaai unga o le vai aso whaasoi fua ia le tātou watunu